expedition ni nako. Lagi mao ni akong ipakita ni mo yan. Wala, surprise lang. Ako lang itanaw ang asa nako. Di ka dadon ini abot na nimo diri. Drive kita tulo ni baby, ikaw ug ako. Dili ni basa, seashells ni tanan. Bata. Ning New Zealand. Pero dool pa ni sa syudad, so it's not dili kayo kanang bukid-bukid ba, pero nanay bukid. Oh, bukid oh, left to right, front to back. Ang front kay bukid lang yapon, local pa man ni. Dito sunahan katong akong labay kay kuan beach, daghan kay mga tao, so hindi ko nagvideo kay dili kay samok. Napa may tao gamay diri oh, mga 5 ka buok. Nya mao ni akong dadon tika niya. Ani tika dadon. Sige. Video na sa kog laing nga location niya.